お待たせいたしました。7時45分発やまびこ124号東京行きまもなく発車いたします。次は福島に停まります。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は東北新幹線やまびこ号東京行きです。福島で翼号と連結をいたします。次は福島に停まります。車内は電気、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんようデッキをご利用ください。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また客室の自動ドア付近に SOS ボタンを設置しております。緊急事態には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。Welcome on board the Tohoku Shinkansen. This is a Yamabiko Super Express bound for Tokyo, with stops at Fukushima, Omiya, and Tokyo. Passengers without seat reservations should board cars marked as non-reserved. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. Hazardous items are prohibited on trains and in stations. If you notice anything questionable,
please notify the conductor or station staff. Furthermore, there are SOS buttons installed near the doors. Please press the button and notify the conductor in case of an emergency. The conductor's room is in car 9. We wish you a pleasant journey. 今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。山彦124号東京行きです。この列車は東京ディズニーリゾート40周年を記念したマジカルドリーム新幹線のラッピングで運転しています。東京ディズニーリゾートへご旅行の際はぜひマジカルドリーム新幹線をご利用ください。この列車の運転士は JR 東日本仙台新幹線グループ清田、車掌は仙台新幹線